Kenya Kwanza. Kithure Kindiki kũvũthĩĩsya ala mekwenda kũkitĩa ũsumbĩ aiweta maisinda President Ruto na Raila Odinga. Silikalĩ ya Mombasa kũweta kana ndĩnakonetw'e mathaũnĩ ala matiie andũ atatũ mate na thayũ. Na aĩmi kũthuthw'a makwate maũvundĩsyo na kũkumbatĩlya ũtũĩka kwaĩlya nĩma na ngetha yoo. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ twĩkũlya, we nũona ve vata ndongoi ya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, o tondũ amwe ma atongoi methĩĩtwe mayendekethya? Twenda kwĩw'a woni waku. We nũona ve vata ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, o tondũ amwe ma atongoi methĩĩtwe mayendekethya? Tũtũmĩe ũtũmani waku, ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana yĩĩ, na ũelesyo waku, masyĩtwa maku, na vala ũendee na kũtwĩloela ũĩ kwa 23915, kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na nĩngwĩthĩwa ndikunĩkĩla maũtũmani maku tũendeete na vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana mũyumbe wa Kĩtui kya Katĩ, Doctor Makali Mulu, nĩwatavya onthe ala meenda Kalonzo alike silikalĩnĩ kana ũu ndũtonyeka ethĩwa President William Ruto mbee nũkwĩtĩkĩla kũtia wĩa nĩ kana Kalonzo alike na kwaĩlya ũtongoi, ũkwati na ũthũkũmi wa silikalĩ ũla waweta oyu ta ũte mũseo. Makali nĩwalũlũmĩĩlya kana thĩna wa Ũkamba kũtiĩlwa ĩtina kĩ-maendeeo ũetetwe nĩ ayumbe mũonza ma Ũkamba ala matindaa kwala moko na kũtulya ndu State House vate kĩndũ kya maana kĩkũka ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Iweta Ũkamba nĩwaĩle kũthũkũmwa nĩ silikalĩ nũndũ nĩ haki ya ene nthĩ ta aumya ma koti. Benjamin Mwaka ena ĩlivoti. Doctor Makali Mulu nĩwalũmĩlĩĩlya Kalonzo nde na watho ona ũmwe kũlikya thayũ silikalĩnĩ ya President Ruto. Eweta kĩwango kya Kalonzo yu nĩ kya ndeve ya mũsumbĩ na alika silikalĩnĩ mbee ethĩwa President Ruto no etĩkĩle kũtia wĩa na mwanya ũũ wake ũyoswa nĩ Kalonzo. Nzĩa ĩla ĩte mbĩtĩkĩlye kĩ-mĩao, na kwoou Kalonzo ndesa kwĩkũny'a na silikalĩ ona vanini. Ĩkũlyo nĩ, akanengwa kyaũ? Nũndũ kĩvĩla kĩla ũtonya kũnengwa akew'a nĩwongelwa kĩndũ, no kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na ĩsu ĩmini alika, Ruto okĩlĩle kĩvĩla kya ũsumbĩ, Mheshimiwa Kalonzo ekalĩle kĩvĩla kya ũsumbĩ. O wĩsĩ nesa vyũ kana ũndũ ĩkata ndũtonyeka. Yu ĩ, silikalĩ ũya neemiwe nũthũkũma ũlũsani, nĩwĩsĩ ũtũaa kũu. Yu, we, yu wenda ũmbĩa mũndũ alike silikalĩnĩ ĩtothũkũma, ethĩli kĩla kĩ. Makali enda silikalĩ ĩvetange ngathĩĩo ndambũkanĩ yoo ya maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba kyumwanĩ kĩĩ. Aiweta nĩ haki ya Akamba kũthũkũmwa nĩ silikalĩ ĩĩ nũndũ nĩmaĩvaa koti. Na mĩlati ĩĩ ya maendeeo yĩendee Kĩtui kya Katĩ nĩ mbesa ũkitĩte syĩ mbajetinĩ kwĩsĩla vinya wa mbunge ĩndĩ ti State House. Mũkamba ena kĩtumi kya kwĩkwa maendeeo. E silikalĩnĩ, na ate silikalĩ, nũndũ nũĩvaa koti. Na maendeeo ma nthĩ ya Kenya mevawa na koti wa Kenya. Wĩvawa na mbesa sya mũsumbĩ. Kĩla kĩngĩ namba ilĩ, mbanjeti ya Kenya ĩseũvĩsyawa mbunge. Nyie kwakwa Kĩtui kya Katĩ nĩnĩkĩwe maendeeo maingĩ. Nĩnĩkĩwe stadium, nĩkĩwa valavala, nĩnakĩwa Ministry Lodge, na valavala syakwa syĩendeea kũseũvwa sya town. Lakini methi mbanjeti makethe mbanjeti nĩtwekie mbanjeti nĩ syĩvo. Mai makĩkitie vau. Ndinathi State House kũatĩĩa. Syĩvo katika budget. Na kĩtumi katika budget, andũ ma Kĩtui kya Katĩ maĩvaa koti. Kwoou ti mũvea nũndũ president nũkũthi, na nũvangie kũthi Kĩtui. Lakini nĩmaĩle nũmanya kana Monday, ndeke ya Mheshimiwa Ruto yauma Kĩtui ĩsyoke Ilovi. Syĩndũ isu sikatiwa kwa Makali wa Mulu. Ninyie mwene Kwale. Sikatiwa vau. Na syatiwa vau nyie ngayĩya yu. Kwĩanana na Makali nĩ kana silikalĩ ĩĩsĩ mawendi manene ma mũsitalĩ wa mbee ma ekali ma Kĩtui, na vainaĩ na vata wa kĩwanza na lelũ ii mbingĩ sya lami, silanga mũnene wa ũmaa ũtambĩte kũminũkĩlw'a no kana mbee kũthĩnĩkĩa thĩna mũkũlũ wa kĩw'ũ Kĩtui. Nĩngĩ neena na andũ makwa mangũlya atĩĩ, Makali tũkũlya ũitũnena naku ũitũnena, Uma Dam nĩũngamĩte. Contractor ndendee na wĩa. Alete kũendeea na wĩa nĩkĩ? Nĩkwĩthĩwa certificate yake ndĩnew'a. Certificate yake ya Uma Dam ndĩngĩve. Na wĩkũlya ĩ, kĩw'ũ kya Uma Dam kwa andũ ma Kitui County na stadium kana valavala ila syĩ vu, kĩla matonya kũsakũa namba ĩmwe nĩ kyaũ? Lami isu syĩkĩkwa vu Kitui syonthe nĩ sya ngalama ya milioni 450. Uma Dam ĩnengĩtwe milioni 100. Ila contractor kũ claim, ona ti mbiku isu. Nũkwona? Kũu tũkũlany'a atĩĩ, na ikĩla kya kũsengy'a, ivalavalo wakũlya ala masyĩkie ma contractor, nenda ũkeke research yaku ũtavye ũmwe wa Kitui ũsyĩkie nũ. Ũnĩ makathi kwanzĩsya valavala kũndũ, manzĩ syĩndũ mbingĩ. Kĩla tũkũthuthya nĩ atĩ, syĩndũ isu syanzĩsw'a, nũndũ sikaanzĩsw'a nĩ mũsumbĩ, sikatw'ĩka ila syanzĩasw'a kĩla ĩvinda. Syanzĩasw'a matinga mokaa asu ĩla mũsumbĩ ũkũka, na amina kuma, matinga mevotea. Twĩtw'a tũsyaisye mũthanga. Tũovukĩtye kyo makwĩka. Na meka tutasema. Na yu Makali eweta ateti ma Kenya Kwanza kuma Ũkamba nĩmo thĩna wa maendeeo kũlea kũvika nesa ĩlembetanĩ, ĩndĩ kwĩthĩwa maina vinya wa kũsukuma mĩlati ĩĩ yũke Ũkamba. Eweta ona President Ruto nĩwĩsĩ ateti aa maimũtethya kĩ-ũteti ĩlembetanĩ yĩĩ, na nĩmaĩle ũsũanĩa ĩũlũ wa ngwatanĩo ya Ũkamba mbee, o ũndũ President Ruto ũtwaĩĩsye kũya kwoo ĩlembetanĩ ya Rift Valley. Wethe ũkambĩa nũke silikalĩnĩ ĩla wĩ nthĩnĩ, na nĩvo ũtũaa, na nĩwemiwe nĩkwete maendeeo kwaku vala wĩ, na wĩmbĩa nĩkũjoin, nĩkũjoin tu tũthi naku va. Ũkamũkũlya kĩla kĩtuma syekale silikalĩnĩ, kĩla ũtonya kwasya nĩ silikalĩnĩ, yani, nĩwona ve kĩndũ kĩkwĩkĩa ngũlũ, kwĩtha nũkwasya nĩ mwanangany'a, kwĩtha nũkwĩw'a. Akakwĩa nĩ silikalĩ, na wamwĩa ndavye kĩla kyo mwasya silikalĩnĩ. Ũyũ kakũthi ũkaikwĩĩa John. Mũsumbĩ Ruto e vaya State House, nĩwĩsĩ group ĩla yĩ ũpande wake ndamba ũmwetee kula sya Ũkamba. Na lazima makwasya kũu nĩmo makwenda kũsindana na Mheshimiwa Kalonzo matw'ĩke kingpin wa Ũkamba. Ona mo nĩmesĩkĩe nĩ tũsoya. Waka siasa, nĩ tũsoya tũla twa mbemba tũlũkasya, kũlũkasya, kũlũkasya. Nũkwona? Andũ angĩ mendee na kwĩyũmbany'a, na itũkĩ twendee na kwĩkĩa mĩvaka. Na mĩvaka ĩka kũtavĩtĩsa kũtũtethya. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Minista mũveanĩ wa malelũ na ũkui silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga, eweta kana mbaĩ ya Akamba ndĩsa kwĩtĩkĩla mũndũ w'onthe kũthi ũtee na ndoto ya mũtongoi wa Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ya kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Nganga eweta kana ĩvinda ya Kalonzo nĩ ĩviku na vala wathuthya ene nthĩ meyĩandĩkĩthye kula kwa wingĩ nĩ kana kwĩanĩĩsya ndoto ĩĩ, aiweta kana Kalonzo atw'ĩka mũsumbĩ Ũkamba ũkeethĩwa ũtonya kũkwata maendeeo kwa wingĩ. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Na kyama kyu kũkĩova. Minista mũveanĩ wa ũkui na malelũ vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga, nĩwaweta kana mbaĩ ya Mũkamba ndĩĩsa ĩtĩkĩla kana kwĩtĩkĩlana na mũndũ w'onthe ũkũthi ũtee na ndoto ya mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ya kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ĩno mwakanĩ wa 2027. Challenge ĩla nene yĩthĩaa o ĩla tĩkwasya kana mwana wa Mũkamba nĩwaĩle ũsumbĩka, ve amwe methaa mayasya kavaa andũ amwe methe me andũ ma moko ũsumbĩnĩ, Mũkamba ndaĩle ũtw'ĩka mũsumbĩ. I want to tell you, as we are on the side of those that are pushing for the son of the soil to become. Na this time, ũla we ũkũũngama ũte, ũkũũngama katĩ witũ na ambition ya community, we will be there to uproot them. Na nĩtũũthiũũka kaũntĩ yonthe, nĩtũũthiũũka nthĩ yonthe. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka will move to the rest of the nation. Aengejete voters ayĩtye kula sya ũtongoi wa nthĩ ĩno. Please, ala meũka kũũ ndũanĩ kũmũvĩngĩĩsa mesilya, I want to encourage you not to believe them. Mũikamaĩkĩĩe, mũikamew'e. O ĩngĩ, Nganga nĩwathuthya ene nthĩ kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kula kwa wingĩ no kana kwĩanĩsya ndoto ya Kalonzo. Aiweta Kalonzo amina na ũtw'ĩka mũsumbĩ, kĩĩ kĩkatetheesya vanene kũete maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Kĩla twenda ũkũlya andũ maitũ, tafadhali, tiende tose kula na ivandĩ. Nũndũ ose kĩvandĩ no yosa kula, nũndũ ũsumbĩ ũũ ndũkoka nthĩ ĩno yitũ, kana ndũkoka kũũ kwitũ Ũkamba. Mũkamba w'onthe ũla wĩ thaũ na ũvikĩte myaka 18 ateũkũna kula. Miradi ĩno ĩmwe ĩkũtũema, ĩno ĩmwe yekalile myaka 60 kũũ kũtalilikanwa na atongoi. It is because we have never been on the table ya make decisions. But if Kalonzo Musyoka was president tomorrow, Mheshimiwa Kavindu anajua huku. He can walk there na aseme tuwekee hii barabara lami. Bishop anajua hii, anajuana na Kalonzo Musyoka. Ni kuingia pale, anasema tuwekewe hii barabara lami. Sababu inaenda nyumbani. Na nũndũ no tĩseke kĩvathĩ ũndũ ndũyaanaw'a. Na tĩkaya motw'ĩka Kalonzo lao ndiũ, kwĩsa kũya Mũkamba ũngĩ, esovika kĩwango kya Kalonzo wa Musyoka will take us ages. It will take us generations. Nĩnĩw'ie aneeni amwe meũneena mayasya atĩ ithyĩ tĩkĩtotũmĩwa. Mũkamba ndesua ona ũmwe waaĩsa kwĩthĩa mũtumanu. Vai kĩvĩla kĩngĩ kĩ maana Kenya kĩtaaĩkalĩlwa nĩ Mũkamba except kya president. So it is very difficult Akamba onthe kwĩthĩa makĩtĩte ũkengwa. We have been there na tumepima na tumeona. Na nĩtene kana the rescue ĩla ĩtonya ũnenganwa Kenya yenda mũndũ mũuu, ũtena historia kwĩtha ũya kĩndũ kya mũndũ na wĩna metho ma focused on the ball, and that is none other than Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Magavana aya me atatũ, Gavana Mutula, Gavana Malombe, Gavana Wavinya, matetheanĩsye na maseneta maitũ. Agenda ĩla nene tũmanengete nĩ kũtetheesya Kalonzo wa Musyoka kũneenany'a na mbaĩ ila ingĩ nĩ kenda ende akatw'ĩke mũsumbĩ. O kavindanĩ kau nake MCA wa ward ya Ikombe Frederick Kĩtetũ nĩwendaa silikalĩ ĩthe na nzĩa sya ũmatetheesya amũika kũkwata mawĩa nĩ kana kwĩvathana na itindo nthũku. Yaani unakuta kĩmwana kana kelĩtu kana andũ maamũkie tene soko. Mũndũ ũsu ndena kĩvanda kya manyanya, ndena kioski, ndena hoteli, ndena nduka. Lakini andũ aa makavundĩw'a ũvoo na makatangĩĩwa, syana isu nĩsyambĩĩa kwĩtha kĩna kyeni, nũndũ wĩw'aa ũtũngĩĩasya Kĩtetũ nĩ one term, ne one term, ne kyaũ. Lakini wĩsa ĩthĩa ũthĩna ũũ wa kwĩtana one term, keka syana isu seneta kana nikwata wĩa, ndũsyona iya mĩlaa, ndũsyona syamũkĩte aya soko. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũnini kana minista mũveani wa malelũ na ũkui silikalĩnĩ ya kana mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwavũthĩĩsye ateti ala mekwenda kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ maisindana na ala me ngalĩko ya silikalĩ ya broad based ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027. Ĩneena kyathĩnĩ kya kũkwata mbau atwai ma bodaboda kana empowerment kĩwanzanĩ kya KMTC kaunti ya Siaya, Kindiki nĩwaweta kana ngwatanĩo ya President William Ruto na mũtongoi wa ODM Raila Odinga ndĩsa kũvetangwa ũtongoinĩ, aiweta kana nũthũkũmĩte Akenya nesa. Joseph Kĩtheka nũkũelesya. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaendee ũvũthĩĩsya mũno ũlei kwa kũweta ũkamũsinda President Ruto ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte, aimatavya kyu ta kĩndũ kĩna vinya mũno kwoo. Kuna watu wengine hawajui maneno ya leadership kwa sababu hawajawahi kuwa viongozi. Najua kabla tufike hapa tumekuwa vitu ingine huko. Tumekuwa maseneta huko tukiwa na kina Haron, tumekuwa sijui leader of majority, tumekuwa sijui vitu mingi hapo katikati. Tumekuwa mawaziri. Sasa watu wengine wamefanya shortcut. Sasa kupata kazi kubwa, anaanza kiburi, anamea pembe, anaenda kushindana na rais, anafikiria hata yeye ni rais, na yeye ni naibu wa rais. Naibu wa rais ni number two, sio number one. Sijui kama tunaelewana jameni, lakini usiwe na kiburi ufikie ati ufikirie hata wewe ni rais. Na sasa wanahangaika, wako huko msituni, walipigwa tafrao. Sasa wako huko wanapiga kelele na kupiga mbinja huko msituni, waende wakiendanga ama namna gani? Na bado hawajaona moto. Saa hii bado kiburi iko inaenda ikipungua, hii kiburi itaisha. Hawajaona fire. Watakutana na fire jameni. Unajua Rais Ruto hajaanza campaign. Bado Rais Ruto hajagurumisha campaign infrastructure. Ile gari yake ya campaign bado hajagurumisha, hajapiga race. Tukiingia kiwanjani ya campaign, na kuambia hao wanaume wataona siku mrefu. Mheshimiwa Raila Odinga ni fire, si fire? Aineena kwa Siaya kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya kũsangĩthĩsya ikundi sya bodaboda, Kindiki nĩwamatavya avĩngani anene ma silikalĩ ĩĩ kana methe meyũmbanĩtye nũndũ Ruto ketha nĩwakwatanie na Raila Odinga na nĩmo ndongoi ila syĩ na vinya kĩũteti va Kenya, nĩ kũmaanisya vai laisi kũsinda ngwatanĩo ĩsu. Mimi naona watu wengine wameanza siasa jana, wanaanza kufanya comment hapo na kutuonyesha sijui sarakasi ati vile watashindana na William Ruto na Raila Odinga. Itawezekana? Itawezekana? Ile combination ya Raila Odinga na Mheshimiwa William Ruto wataweza? Ni fire, si fire? Nĩwakathĩĩa mũno ũthũkũmi wa President, aiweta mo ta meyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya mawathano manene kwa mwene nthĩ nĩmeanĩĩw'a, aiweta kana ĩvinda ya kula yavika, ũthũkũmi ũketetea na ũlei mai na kĩndũ o na kĩmwe monany'a kwa mwene nthĩ. We respect Prime Minister Raila Odinga and President Ruto. They are working together. They are leading us, and we are following them, and we respect them. And make no mistake, the future of Kenya is broad-based. Your Excellency, these people of Siaya are supportive of the current government in this broad-based arrangement. This broad-based arrangement is the best arrangement we have had. Me, I have been in arrangement with Kenyatta. I was there during Moi. I was there during Uhuru Kenyatta. I was there during Kibaki. I was there during all of them. But I can tell you that this time we have a genuine arrangement which is giving some development to our people. Joseph Gĩthengi, ripoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Ĩtina wa ũneeni wa mũandĩki mũkwatanĩthya wa kyama kya UDA na mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka kana Kawaya kũweta kana ũmbano ũla ũnatwaĩĩw'e nĩ kyama kya Wiper kĩwanzanĩ kya Uhuru Park ũnaĩ wa kĩ-mbaĩ na wa Akamba oka, yu mũkwatanĩthya wa kyama kya Wiper vaa Ũkamba na ĩngĩ MCA mwoloote mbungenĩ ya kaũnti ya Masakũ D Kĩvuva nĩwavũthĩĩsya ũneeni ũsu aikũlya mũyumbe ũũ wa Mwala aumanwe na ũneeni ta ũsu. Kũu nĩ kana nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ MCA wa Masinga Central Joshua Mwonga, ũla waelesya kana savalĩ ya kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ ya mũtongoi wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ndĩĩsa kũũngama kwa nzĩa o na ĩmwe, na vala wakũlya atongoi ala mateũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper meyũmbany'e kwĩthĩwa na ĩvinda yũmũ mũno ya kĩ-ũteti. Daniel Mwongela nũkũelesya. D Kĩvuva, ũla nĩ mũkwatanĩthya wa kyama kya Wiper vaa Ũkamba, elesya kana ndeto sya mũmbunge ũsu wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka iyaĩlĩte. Ndaelesya kana kũvũthya mũtongoi wa kyama kya Wiper na ũmbano ũla ũnatwaĩw'e kĩwanzanĩ kya ũthyũmũĩa ene nthĩ kya Uhuru Park nĩ ũndũ ũtaĩlĩte. Ndienda nĩsũngĩe ndeto nĩw'e syaneenwa nĩ organizing secretary wa kyama kyu kya UDA, MP wa Mwala, Mheshimiwa Kawaya, nĩw'a yasya kana delegates conference sitũ ila inaĩ Uhuru Park inaĩ ya Akamba athei. Nĩmwĩe, Akamba no andũ na nĩ mbaĩ ya nene ya kana Kenya. Na etha wenda twasye manaĩ Akamba, ĩ, manaĩ Akamba, na Akamba na aingĩ. Etha no mo makwatie ũka mũkutanonĩ wa Stephen Kalonzo, nĩnonie Kĩrĩnyaga yusĩe Akamba na aingĩ. Nĩnonie Embu kusĩe Akamba na aingĩ. Nake MCA wa Masinga Central Joshua Mwonga nĩwakwata mbau ũneeni ũsu. Ndaelesya kana ateti ala mate ungu wa kyama kĩĩ kya Wiper nĩvatonyeka makethĩwa na ĩvinda yũmũ ĩvindanĩ yũkĩte ya ũsakũani wa mwaka wa 2027, ethĩwa maimũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper nthĩnĩ wa savalĩ yake ya ũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na ĩndĩ ndyenda kwasya, mũndũ e kĩtĩnĩ ĩũlũ nĩonaa ala me nthĩ ta atumanu na matatesĩ ũlĩsa kĩtĩ. Mheshimiwa Kawaya wĩ mũnyanyawa, Mheshimiwa Mwalyo wĩ mũnyanyawa, na kĩla naĩle ũmũtavya, nĩenda ũmbĩa ve mbua yũkĩte, mbua nene mũno. Na mbua ĩĩ ndĩntho mũndũ osa mwavulĩ akeyuĩĩsya, eka mwavulĩ wa Wiper Patriotic Front. Kĩla naĩle ũmũtavya, inyw'ĩ osei o kĩla mũkwosa vala mũĩ, na ĩndĩ matukũ mavika, ala ngengele yĩkũnwa nĩmũkũlye mwĩsyoka o nyũmba. O na mwana mũvotevu athi aya mbesa na malĩ ĩla wanengetwe nĩ ĩthe syathela, nĩwesie ũsyoka nyũmba. Na ooka ooaĩwa kasalũ. Na ithyĩ tĩi na kĩmena. Mheshimiwa Kawaya, ĩyũmbany'e, kĩĩ kĩ mũsyĩ, na ĩndĩ ndũsiĩĩkya. Vinyanĩ wa Yeova, Kalonzo nĩwe mũsumbĩ wa thanthatũ ũla ũkĩte. Ngai nĩwĩtĩkĩlĩte, na andũ ma Kenya nĩmetĩkĩlĩte. Kwoou o naku no ngũkwĩsũva kana eka ũtinde ũsiĩĩe kĩw'ũ kya athi na ĩthanzu, no kĩũvĩta, na ũkakĩw'ĩla Indian Ocean mwaka ũũ ũtanamba ũthela. Seo syĩndũ. Na kĩla kĩngĩ nĩenda ũmwĩa, ekai kũtinda mũyasya Kalonzo oke, Kalonzo oke, oke silikalĩnĩ. Inyw'ĩ mwĩ nthĩnĩ, mũetete kĩ? Na ve kĩndũ kyosawa mũyose, ta inyw'ĩ ko mwĩ anini. Mwĩ anini, osei kĩla mũkwosa, lakini Kalonzo ngalĩ ĩsu ndekwĩkata, ndekũka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ĩkũlyo yitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ tũkũlya, we nũkwona ve na vata mũtongoi wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, o tondũ amwe ma atongoi methĩĩtwe maimũsukumĩĩa? Woni waku kwa 23915, ambĩĩa na Mũtongoi TV, tũtavye nĩ yĩĩ kana naiĩ na ũelesyo waku, na ndũkolwe masyĩtwa maku na vala ũendee na kwĩloela wĩ, na nĩtũũkunĩkĩla mawoni maku. Nĩona mũndũ ũkwasya Dani Meshack e Makueni akasya vai vata kũlika ona vanini. Ngekasya Kalonzo ndakalike UDA, tũkamũsupport mũno 2027. Nĩ Martin Mwanzia kuma Ũtangwa. Ũngĩ akasya Kalonzo ndaĩlĩte kũlika silikalĩnĩ, nũkũvũthw'a. Etawa Onesimus Muli, kana Onesimus Kĩilũ, e ngalĩko sya Kibera. Philip Mutinda e ngalĩko sya Nairobi akasya, aiee, vaitonyeka Kalonzo kũlika silikalĩnĩ ya Ruto. Na wa mũthya akasya, aiee, vai vata, nĩ Rose Titus kuma Kitui West Mũsengo. We naku wĩasya ata? Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 3 mwei wa 10 twĩ Makindu Sky Go Shops, kũthengeana na Police Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School. Wa kelĩ matukũ 8 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 5 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 6 twĩ Mombasa, Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeana na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 6 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ. Wa katano matukũ 7 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Canaan Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeeye na kũmanyĩthya. Silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyaweta kana ndĩnakonetw'e na mathaũ ma East Africa Ocean Festivals ala manatumie andũ atatũ matiwa nĩ thayũ wa katano mũvĩtu kĩsionĩ kya Tudor Creek. Ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwaweta kana nĩmekũũngamĩa ngalama ya mathiko kwĩ mĩsyĩ ĩla ĩnaaisye endwa moo mbanganĩ ĩsu, na vala mwĩĩ ũmwe ũnoonekie kwĩoo na ĩngĩ ĩlĩ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, na yatwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Coast General. Angelina Musee ena ĩlivoti. Aineena ovisinĩ wake, Ngavana Nasir nĩwaĩkĩĩthye kũkwatĩkana kwa mĩĩ yonthe ĩtatũ vala yu ĩendee kũiwa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ mũnene wa Coast General. Silikalĩ nene yĩ mwamba na ĩla ya kaunti yĩwete kana nĩkũũngamĩa ngalama ya mathiko. Hawa miili yao ilipatikana, mmoja ulipatikana pale karibu na ajali ilipotokea, na miili mingine miwili, mmoja ulipatikana Nyali na mwingine karibu na hoteli fulani. Familia imeweza kutambua na sasa hivi miili yako Coast General Hospital. Pili, tunasema ya kuwa serikali kuu na serikali ya kaunti tutashirikiana na kuweza kugharamika na zile gharama, na baada ya hapo kutakuwa kuna uendelezaji wa operation ya kuweza kuweka usalama ili hisia zisiwe ni zenye kuleta athari kubwa zaidi kwa majirani na watu ambao kwamba wenye kuishi katika maeneo yale ambao kwamba jambo hili liloweza kutokea. Yu Nasir nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ndĩnakonetw'e na mathaũ asu ma ũkanganĩ. Aweta kana nũumya mwamũlo wa mathaũ onthe ma kĩw'ũnĩ kwĩthĩwa na valũa kuma kwĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kũkitana na maũndũ ma mbanga. Na familia ya wale ambao wameweza kufariki pamoja na wale ambao waliweza kuokoka katika mkasa huu watakuwa wenye kupatiwa counseling. Red Cross, serikali ya county na community 911 watafanya jambo hili. Kutakuwa na uchunguzi rasmi kujua ni kipi ambacho kwamba kilisababisha, ni kipi ambacho kwamba kilikuwa kifanyike, hakikufanyika, ni kipi ambacho, yote haya ili pasiwe na tasfahamu ya kuwa huyu amesema hivi na huyu amesema hivi, na hiyo itaweza kufanywa na Kenya Coast Guards ambao kwamba kazi yao ni kuweza kuensure ya kuwa wana enforce, yani wanahakikisha kwa sheria ambazo kwamba zimeweza kutungwa na Kenya Maritime Authority zinaweza kufuatwa. Kavindanĩ kau, nĩwaweta kana ũkunĩkĩli nĩwambĩĩsye kũtwaĩwa nĩ mũvĩa wa Kenya Navy na ũla wa Kenya Coast Guard nĩ kana kũmanya kana ala manatwaĩsyaa mathaũ aa nĩmaneekĩte mawalany'o me mwanya ma kũkitana na mbanga sya kĩw'ũnĩ. Nimepeana amri, the deputy governor ambaye kwamba pia ni mshikilishaji ama anashikilia nafasi ya waziri wa masala ya blue economy, hivi sasa hivi wataanza kufanya mpango wale BMU members, kwa sababu baadhi ya watu ambao kwamba waliweza kusaidia pakubwa, na inaonyesha wazi ya kuwa vijana wetu wana talanta ya kuweza kuzama, wana talanta ya kuweza kuokoa, wana talanta ya kuweza kuoga, na pengine tu ni kuwapatia zile certificates. Watafanya mpango BMU zote katika Mombasa, tutachukua vijana kadhaa, watawekwa katika attachment ya kulipwa, sio ya bure, na baada ya pale Public Service Board ianze kuharakisha kuwaajiri hawa vijana, na kitambo ya hiyo kuajiriwa, wapelekwe training, kama ni Bandari Maritime Academy, wapelekwe training. We will also work with the Kenya Coast Guard kuweza kuwapatia some form of training vijana wetu hawa, na pia tunavyoongea kuna boti maalum ya kuweza kufanya search and rescue ambayo itaweza kukabidhiwa kwa serikali ya county na Kenya Maritime Authority. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ve na vata wa aĩmi kũendeea kũkwata maũvundĩsyo na maũtũĩka kĩvathũkany'o nĩ kana kũmatetheesya kwaĩlya ngetha na kũola ngalama sya mĩũndanĩ vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ũu nĩ kwĩanana na ene ianda na makundi kĩvathũkany'o ala matetheanĩasya kũnenga maũvundĩsyo kwĩ aĩmi kũya Tala Matũngũlũ maiweta kana mbuloka sya ngetha mĩũndanĩ nĩ thĩna mũnene ũla ũendee ũvĩngĩĩsa aĩmi vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Mary Kitonga, ũmwe wa ala metongoesye makundi aya, aweta kana maũvundĩsyo katĩ wa aĩmi matetheesye kũkitana na mathĩna ala mamekũmbĩla ta kũlikĩlwa nĩ mbuloka nthĩnĩ wa kũthoosya ngetha yoo, kĩndũ kĩla kĩmaetea ũkwati mũnini o na kwĩthĩa matũmĩa ngalama nene mĩũndanĩ yoo. Bila shaka kuna fursa kubwa ya kurekebisha makosa ambayo yalifanyika katika kilimo chetu. Nafikiri tunakubaliana kwa jumla kwamba changamoto kubwa kwa wakulima ni soko. Na iwapo unaweza kuenda shambani ukiwa na ufahamu mzuri wa soko yako, ya mazao yako, basi kilimo kitakuwa rahisi. We have lived in a situation where the most powerful person in the farming food chain is the broker. And if we can address that person who doesn't do anything, all they do is to come and access the ready produce. If we can do something to fix that, then we will be sorting the cry that has prevailed among farmers. Kavindanĩ kau, namo amũika maithuthw'a mũno kwĩkony'a na maũndũ makonetye nĩma na kũkĩlya maũndũ moo ma kĩũkwati, o ũndũ ũla ĩngĩ ũmatetheesya kũseũvya myanya ya mawĩa na kũvetanga mathĩna ala mekũmbĩlĩte isio mbingĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Specifically to speak to farmers. One of the things that was impressive in our meeting, we had quite a number of young people, and it's really, really nice that we had young people who participated. One of the key things that we're going to say is we encourage all the young people to come into agriculture. If you're waiting for government or for job employment, it's going to be very hard, especially going to the future with AI and things that are happening. Every single day that we go by, a person needs a farmer three times a day. A doctor maybe once in a lifetime, a lawyer when you commit a crime. But if you want to generate real wealth, agriculture is the way to go. And for us in the continent of Africa, we are very fortunate to have abundant land, also good soils that haven't been used for long. Nataka kusihi vijana na wakulima kwa jumla, tujitolee katika huu mradi, ili mradi tuweze kubadilisha maisha ya wananchi wetu. James Mwovi nake ũla ũngĩ evikĩte kĩkalonĩ kĩĩ nĩwamakũlya ene nthĩ kwosa mavundĩsyo ala makwata na ũito, o ta ũu ĩkũlya silikalĩ sya kaũntĩ kũtetheesya aĩmi na kũmanenge maovisa ma kũtembea isionĩ sya ndũanĩ, kũmanenge maũtao ĩũlũ wa kĩla maĩlĩte ũvanda katĩ wa maũndũ angĩ ma vata mĩsyĩnĩ yoo kana mĩũndanĩ. Na interaction nzeo ya aĩmi ma kaawa na aĩmi onthe ma kuma Matũngũlũ Tala. Nĩteethĩwa na aeni me namo kuma kwa CMX na mavundĩsya aĩmi ĩũlũ wa maũndũ ma kaawa value addition, ĩũlũ wa ũvandi wa kĩtothya, ĩũlũ wa ũvandi wa sunflower. Na nĩkũlya aĩmi mekĩe vitii ĩũlũ wa nĩma. Nĩma noyo biashara ĩla nzeo, na ndwĩthĩa mũndũ ndananyw'a ta wĩa wa kawaida, nĩ agribusiness. Wĩthĩe aĩmi nĩmamanya kilimo nĩ biashara. Nĩtasomethw'a maũndũ maseo mũno, na nĩkũlya andũ syĩndũ isu masomethw'a makĩkwate. Kwoou nĩkũlya county government nayo support aĩmi na ala extension officers, nũndũ knowledge is power. Na ĩla aĩmi mate na knowledge, mate na technical persons ma kũma advise ũndũ wa nĩma, no ũndũ ũmwe ona kũnenga lĩu mũndũ wĩ na mĩnyoo. Ĩla tũũvanda mũthanga, tĩkiwe soil sampling. Tũ advise ũtaĩle kwĩka ata. Mũvea wa, ve mũvango wĩvo wa ng'ombe. Naw'o andũ asu methe me available ĩla ng'ombe sitũ syĩta mbeũ tũka tũkekĩwa. Kwoou nye nĩtũnga mũvea na ndimĩsa andũ ma Ũkambanĩ. Tũĩmei, na nĩma ti ya mbemba yĩ yoka. Nĩma ĩla ĩmawa tene ya makwasĩ, ya manga, sorghum, syĩndũ ila syũmĩĩasya sua, tũikatinde kwasya serikali saidia. Twĩna responsibility yitũ ya kwĩka, no silikalĩ ndĩtũtetheesya. Kaũntĩnĩ ya Masaku, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ndambũka ya kameme ka Mũtongoi na Kamba Festival nĩyalika mũthenya wa thanthatũ kwĩ ũmũnthĩ, na vala yatwaĩwe mũsyĩnĩ wa Masakũ kĩwanzanĩ kya ngalĩ Athi River na maminũkĩlya mũlolongo. Kwĩ ũnĩ, ndambũka yĩĩ yĩthĩwa Mĩtambonĩ, Kangundo na Tala, na vala kyathĩ kĩnene kya Kamba Festival kĩĩthĩwa wa thanthatũ tũendete wa matukũ 18 kĩwanzanĩ kya golf mũsyĩnĩ wa Masakũ. Kuja, kuja, kuja. Kuja na, kuja mami. Ama tuangalie hawa. Hapo sisi, hapa tu. Wanasema hapa ama hapa? Hapa. Haya, tuone ya mwisho ndio hiyo. Ya mwisho. Wale yako kwenye tema nawe mũndũ mwe. Ũkĩlĩte kwoko mana kwĩ mũvuko kwaku. Aisha kana mũndũ ende waku. Ende ndũmũnganza kwanza ũkĩlye kwoko ĩũlũ. Ũkĩlye kwoko ĩũlũ. Ũkĩlye nesa, ũkĩlye nesa. Kĩla mũndũ ĩkĩa mala. Ũkĩlye nesa. Ĩkĩa mala nesa. Ĩkĩa. Avingie mara, asya, "Mũtongoi! Mũtongoi! Mũtongoi TV! Mũtongoi TV! Kamba Festival! Kamba Festival!" Kabla tujaendelea, wangapi wanatazamanga Mũtongoi TV? Ala masisya Mũtongoi TV, ũkĩlya moko ĩũlũ. Ala nĩ ũsisya kameme ka Mũtongoi TV, ũkĩlya moko ĩũlũ. Kila mtu weka mkono sasa news, kama unaangalia. Mũndũ ĩthĩa mũme. All right, news. Yes. Nĩ Mũtongoi FM. Asante. Ngwatanĩo ya Mũkamba. News ya saa 11. News ya saa 11 ndio hiyo. Yes. Na inaenda live. By the way, kwa hivyo hii nataka tuifanye, tusalimiane kwa TV. Sawa sawa? Yeah. Haya, weka, kama umebarikiwa na mikono miwili, weka mikono yako juu. Ikiwa yote miwili. Kila mtu ikiwa weka yote mikono miwili, weka mikono juu. Dani, uko wapi? Receive. Ehe, weka mikono juu kabisa, weka juu kabisa. Haya, weka maua, weka maua, weka maua, weka maua. Nikisema one, unaangusha huku, sawa? Tunaanza huku. Nikisema two, tunaangusha huku. Sawa sawa? Haya, weka juu sasa. Kila mtu weka maua, weka maua, weka maua. Haya, one, two. Mũtongoi Kamba Festival. Mũtongoi Kamba Festival. Very nice. Hiyo mnajiona kwa TV. Wapi kelele, wapi kelele wewe? Haya. Nĩtwenda kũlilikany'a kana nĩ wĩva kaunti ya Masakũ, no twĩthukĩĩsye mĩtambonĩ ya Diana Liverpool, namba itatũ, ĩla nĩ 103.3, kana ũka stream live kwĩsĩla kwa www.mutongoifm.co.ke. Tauga na ĩngĩ, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya kyaũ? Anajua. Sasa aonyeshe mchezo. Aonyeshe mchezo. Na ĩndĩ ũnĩ ũmala ũkomane na mũsafara ũsu wa Mũtongoi na Kamba Festival mĩtambonĩ Kangundo na Tala. Ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twendaa kwĩw'a woni waku ĩtina wa kwĩtha Kalonzo Musyoka aikũlw'a na atongoi aingĩ alike silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Ve mũndũ ũkwasya twĩ ĩmwe, Kawa Sukari akasya ngethesya atongoi ala angĩ, akasya mũnini wa president eo na madharau dogodogo na anokie oyu. We na anyanyae me bado vala ve Kalonzo saa syonthe, kana Kalonzo akongama e weka, atongoiw'e kana ũlei ũkaũngama wĩ w'oka ũtongoiw'e nĩ Kalonzo. Kwa ũkuvĩ, Kalonzo nũtwaĩtye na nĩeũsakũa ta we flag bearer ũleinĩ. Akasya etawa Mũtongoi Pato. Ũngĩ akasya, aiee, Kalonzo alika silikalĩnĩ Akamba nĩtwathela. Kĩla kĩvo tũvoye Kalonzo nũndũ yu vai ĩvinda yĩngĩ, naw'o mũika wose kula nũndũ nĩ ngao ya siasa. Akasya etawa Mama Boys kuma ngalĩko sya Kalembe. Ũngĩ akasya, Kalonzo ekale vaasa na silikalĩ nũndũ nĩtũũmwenda etye kĩvĩla kya nthĩ ĩno mwakanĩ wa 2027, Martin Musyoki kuma Yũmbũnĩ. Ũngĩ wa mũthya akasya Kalonzo nĩ ĩvinda yake ya kwosa kĩvĩla nĩ Mackenzie kuma Kyalũma Kakona. Ĩndĩ mũvea nũndũ wa mawoni maku. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Tiwa nesa, na wĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla.